Já, hingað er komin Jón Kalman. Ég ætla bara að byrja að lesa smá hérna. Jón er að lýsa snjókomu í Keflavík að vetralegi, þetta er jólin. Það er bara snjókoman og loftið sem rúmast á milli þeirra, bara snjókoman, þetta hvíta frá himninum, skilaboð, kossar sem bráðna á enn okkar. Allt annað horfið, bensínstöðin, búðirnar á móti, nýja bíó, hafnargatan, hringbrautin sem er aðeins lengri burtu, atvinnuleysið, tóm höfnin, jólaskreytingar, auglýsingaskiltin. Það er bara snjór, honum kyngir án aflátsniður alla þessa nótt og þannig tengist jörðin himninum sem er líklega mikilvægar en við gerum okkur grein fyrir því gamlar heimildir herma miklu eldri en þessi að telja glugga og láta þannig drauma rætast langt eldri frá tímum sem þekktu engar rúður og jafnvel ekki hús að á slíkum nóttum kyrrum og með svo mikill ofankomu sé engin munur lengur á jörð og himni og þá geti hinni látnu tala við okkur sem ennþá lífum. Hvernig ferðu að ég að skrifa svona fallega texta, drengur? Bara hefni. Mér þetta er hérna, já takk fyrir að kalla hann fallegan. En þetta er svona bara músík í, en þegar ég skrifa sko, þá er þetta svona músík í blóðinu sem að leitar út. Já, ertu lengi að setja svona saman? Ég sko hugsa svo sem ekki mikið úti að ég meina það tekur mig vilt eitt og hálft ára að skrifa bók, þannig að það er kannski eina rétta svari, ég er eitt og hálft ára að skrifa þetta. En hérna mesta vinna hjá mér er, ég meina þegar ég minns klára þessa bók þá er hún tvöfalt, þrefalt lengri sko. Já. Þannig mesta vinnan er að skera. Já. En það kemur svona sæmilega hreint. Þannig sé sko, þegar það sem kemur. En þetta er mjög, þetta er óbúðslega ljóðrænt oft hjá þér. Það verður bara segist eins og vera að þú ert ljóðrænt prósahöfundur. Já, ég meina það er maður hérna skrifar eins og maður hérna eins og blóðið rennur og ég veit ekki með skilgreiningar, ég hérna velti þeim sem ekkit mikið fyrir mér. Ég er aðalega reyna að breyta heiminum sko, þannig að þessum að reyni að nota öll vopn sem hægt er að nota í tungumálun og skáldskapnum sko. Þú vilt gera heiminn betri? Já, mér sýnst ekki veit af. Já. Og hérna þessum að, já, og ég vil hérna ná mörgum tónum. Þessi bók, eitthvað á stærri alimin, þetta er, ég beint framhald af Fiskarnir hafa einhver fætur, þetta eru sömu persónunnar, sama sögu sér, þetta kannski getur kannski aðeins sagt lesendum þeim sem er að horfa hvað þú ert að fjalla þarna. Já, nei, ég get sagt að ég get ekki sagt að því að hérna ég var alltaf átt erfitt, ég man þegar ég var að gefa út fyrst sko, fyrstu skálsögu og ég var beðin í fyrsta viðtalinu að segja hvað þetta snerist. Já. Og ég þagði, þetta var eiginlega eina vitalið sem að var þögn. Vandræðalegt. Hérna, af því að sko, að mín áliti þá er að mér finnst að ef maður getur fleigað efni skálsöguna niður í fáinu setningar, þá voru þetta ekki góð skálsöga. Ok. Af því að án þess að ég sé að taka afstöðu til hvort að mín skáls þessi góðið ekki, en það er að segja sko, ég vonast eftir í að það séu margir þræðir, að séu að það sé ekki en gæðslega bara sagan, það er ennþá sagða sögur, að sagða margar sögur, en leið og ég segi sögur þá er ég líka að reyna að brjóta heiminn til mergjar, velta heiminu fyrir mig, takast á við dauðan og svo framvegis. Stundum finnst mér ég skrifa að fyrir löngun að breyta fortíðinni. Já. Og breyta sögunni og um leið breyta framtíðinni sko.
En þetta eru þrjár kynslóðir þarna. Elsta kynslóðin er á Norðfirði, svo er Reykjavík þarna og svo er Keflavík þarna og aðallega Keflavík í nútímanum en reyndar líka Keflavík á tíma sko hersetuna, tíma hernámsins. Og þetta er náttúrulega sama sögusvið og var í síðustu bókinni. Já, bætist þarna Reykjavík við á sjötta áratugnum, þegar 1960. Þannig að hérna ég kem aðeins við hér. En já, þetta er þessi tveir höfuðpólar Íslands, Reykjavík og Neskaupstaður. Reykjavík sem að alltaf, nei, ég segi þessi Keflavík og Neskaupstaður, Keflavík sem alltaf var stjórnað af sjálfstæðismönnum og Neskaupstaður sem alltaf var stjórnað af kommunistum, má segja. Mm. Og það reyndar bara sem ég tók ekki eftir fyrir ég búin að skrifa bókina, sko, að hversu andstæðir pólar þessar byggðir eru, sko. En hvað er mikið af sjálfmöður í þessu? Ég meina, nú er ólst þú upp í Keflavík, þú átt þetta. Ert að sækja mikið í þína eigin reynslu, þitt eigin líf þarna? Já og nei, sko, ég reyndar svo lánsömmur að ég mani ekki neitt. Þannig að það er mjög erfitt fyrir maður að sækja eitthvað í eigin líf, því að ég bara rekst á gleymskuna. Okay. Þannig að þá tekur skáldskapurna við, en sem gefur mér leið mikið frelsi. En sko þetta sumpart byggir þetta á sjálfum mér og ég meina föður fjölskyldu minn er frá Neskaupstað, sko, en ég styðst ekkit við hennar sögu, ekki nema bara mjög grófar útlínur, sko, þannig að þetta er allt saman satt og rétt ef þetta virkar. Nú átt þú mikið velgengi gegna að fagna erlendis, ég hitti konur erlendis sem að bara kvíja og nánast sko faðma mig þegar að heyra ég frá sama landi og Jón Kalman, í Grikklandi og þú ert tilnefndur til hérna mjög stórra franskra bókmenntaverðluna, reyndar ásamt Eiríki Nordal og hérna, ég menn, er ekki gaman hjá þér? Já, ég er náttúrulega gleðilegt ef fólk les mann og finnst manni gera eitthvað sem að hérna, skipti máli, en maður ekki gleyma því að þar á ég líka þakka frábærum þýðendum, sko, án þeirra var ég bara hérna á Íslandi. Ef maður leggur á stað með það hérna eiginlega næfa markmið, sko, að breyta heiminum, sem er ekki hægt, sko, en það er allavega byrjun ef að kona faðmaði í Grikklandi. Já. Það er allavega byrjun. Ég ætla að senda henni kveðju frá okkur. Fyrir helsinni. Já, takk að þér fyrir að koma.